Aprangsi KARDOM kadukawe karbitich 2.0 YouTube channel long kelangra do ana fanstame lapen pinia bangke nili Forest Department awar war sai potaksi labangso video long nali tumpanang than pachini pon ikpo lapen tuning rilo kadukawe karbiang long radu ana fanstame nali tum labangso awar war sai long kijog dunia fansi tuning ri iglo lapen labangso YouTube channel long jong sinali tum nang kohumri milang polte kaching hon pen lapen nang cerap dun penali tum subscribe ikon lapen adung hes tami belar jan theklongin labang swadim tanali tum ber ponik denon lalo pulte munon pinili ajata son le labang so YouTube channel long upload tami nangli tum mobile long an notification nang le da prain lapen nali tum stami berta kachini da prain ya fan tangte padar de pin pen labang so awreng war saya puthang le pini lang pono nang lapen thiek pen chethan pono nang Lapen Puthodak thiek pen chithan panonang Forest Department Government of Assam last date nali tum thegloin 06 February 2023 lapen state level police requirement board mate SLPRBI hin pen stamidak release ponlo to employment notification hini notification piklang ponlo dak kadokawe vacancy mata post bang dak 2741 an pipono lapen labangso dim forester mate forester grade 1 along stami dakta thak ponlo lapen forest guard along stame thak pon iglo lapen AFPB constable along stame thak pon lo lason thak taksi driver constable along ta thak pon lapen driver lapen grade 4 along stame dakpen thak pon iglo asi ning kehang hang abang phu abang phitum nalitum laso video ki cheng pen ki jot an lang igon lapen jogduni ning hang polte nalitum prabjen pen jogdun igon tang tenon detail salam le dak lar dak alam chethan polona lason thak thak dak nalitum screen along thek pon long ikpo Forester Department Requirement 2023 la labangso angbong pendak Forester Grade 1 along dak total vacancy mata post to dak 264 an post to lapen 264 angbong pen apin so tumhan 185 an dak thak pon iglo lapen 79 bangke arlaso pimar mate female tumhan pipon iglo puthor labangso angbong penta da category wise tame thak pon iglo UR tumhan 140 lapen OBC OBC tumhan 42 SC atumhan 19 lapen lason thak taksi ST plains atumhan 35 lapen ST hills atumhan le 28 an dak thak pon iglo lasining kehang abang phu abang phiatum nalitum stame prabjen pen ki jog dunia phansi nilihin pen stame nang churi chuningri iglo lapen education qualification labangki kinang sotlo education qualification labangke bachelor degree in any discipline from a recognized university or equivalent bachelor degree ki untang abang phu mate abang pinang pola pen pay scale dak salary ta mesen pay ben 14,000 pen 60,500 andak long pon igi nalitum jogdun igo lapen number 2 lang bang forest guard along stame nalitum dak non klar dak ban nilidang than pachini pon ekpo Forest guard along bangta 12,226 ana posto labangso penta male atum mate pinso atum han 850 an pipon lapen arloso atum han 367 an pipon iglo la songbong pen category wise dak thak pon thulo UR tuman 704 lapen OBC tum han le 268 lapen SC atum han 81 ST plains atum han dak 71 lapen ST hills atum han dak total bangke 102 an dak apus pipono lasi nili puthot chuning rithulo emithanga khai pusi nalitum kaching hon penalitum jog dunia phans nilihin pestame chuning riglo lapen dak kachar leng deng bang kenang ne dak higher secondary mate 10 12 pass anta nalitum labangso forest guard mate Forest guard along bangke nalitum jogdun ikmelo gasipin anda apus do ST hills atumhan 102 an pipono la sikchuning ri iglo prabjin pen ki jogdunia phansi puthot langpon thulo nak AFPB constable labang sodim tanalitum jogdun iktame labang dak total nalitum thekponang po number of post 981 an la songbong pen pinso tumhan 883 an piponlo alaso tumhan 98 an piponlo labangso afit pen puthot dak category wise dak thak pon thulo category UR tumhan 595 an do lapen OBC atumhan 192 an do lapen SC atumhan dak 57 ST plains atumhan dak 70 lapen ST hills atumhan stame dak 67 an
pipon iglo la sila so awering war sai long kanali tumhan jog dunia phansi chunigri lo education qualification tak kenang ukali SSLC pass anta chok ajat school college mate higher secondary ta chok iglo la pen doctor salary mission 14,000 में 60,500 an long ponigi la pen putha dak chathan pon thulo nang driver constable labang sodim tanali tum thek polang total dak 36 an dak pipon iglo la songbong pen pin so tumhan 33 ala so tumhan kethom la pen UR tumhan 18 la pen MOBC la pen OBC tumhan 10 la pen SC tumhan la pen dak ST plan satumhan stame 3 la pen ST hel satumhan dak hinido nasila bangso driver constable along stame ki jog dunia fanilin pen chuning riglo la pen la bangso awreng war salong jog dunia pla SSLC bang ka chal yang ding bang passing na pola pen driving license do ik nang pu la pen dak salary da mission 14,000 pen 60,500 an long pondigi la pen driver a post along bang ta nali tum thek pon long igi dak stame nali tum total 142 an post pi pon lo labang song bong pen stame pin so tumhan 99 la pen arlo so tumhan 43 an dak vacancies bang do pon lo la pen putho dak ako category wise thak pon iglo category wise ke thagalong UR atum 73 la pen OBC MOBC atum 39 la pen SC dak 8 la pen ST plans atum dak 12 do la pen ST hel satum ta 10 an pipon no nasila bang so wareng war sai long ta ki jog dunia phan chuning riglo la pen SSLC pass nang po la pen driving license do wek nang po la pen grade 4 along nali tum dak pen lang pon igo grade 4 along bangke nali tum apply doni mate jog doni pulote total 110 an post do la pen cook along le 52 la pen dak water carrier along le 30 la pen dhubia along le 11 la pen barbar chukang tibadim along le 10 do la pen pump operator adim ingsi do electrician adim ingsi plumber adim ingsi peon hini do la pen dak runner dak 01 do la pen jugali ingsi apus do la pen dak education qualification banani tum lang igo ko kalong bang class 8 pass on the chok la pen training certificate experience bang donang po la pen water carrier along stame class 8 pass on the chok training certificate donang po la pen dhubia along stame nang tum class 8 ta chok la pen training certificate experience donang la pen barbar along stame class 8 pass on the chok la pen training experience certificate donang po la pen pump operator along ta SSLC pass nahi la pen trade ke certificate donai la pen electrician along stame SSLC pass nahi la pen doctor trade certificate donang po plumber along stame SSLC pass nahi la pen peon along bang class 8 pass ta chok la pen dak runner along stame class 8 pass nang po la pen jugali along stame nang litum class 8 pass nang po labang so post along stame nang litum jogdoni Ning Kehang Atum Jok tame la pen other criteria of forest department requirement along bang nationality bang Indian citizen nang po permanent address of Assam nang po la pen employment exchange manali tum do vek nang po labang so wareng war sai fine apply duni pulote la pen local language nali tum Assamese bang menoteri lo thek vek nang po Assamese la pen kapre language thek pote la bang ki meong chodlo la pen age limit stame dak pipon iglo nali tum lang pon igo age limit bang nili dak penang than pon lan bang paklare thik dat po la pen physical standard required bang nali tum dak pen lang igo height anta dak tok pon ik thailo height kan an sik naing man labang details nali tum dak wang late theklong ikpo la pen height chest application fee alam thana la pulte application fee ban dak sikang si pita pinang ne la pen ka apply ne process nali tum labang so video description abers tamil link long labang so link long ber pen nali tum registration pa prang nang po la pen kenang sa sort personal detail education details nali tum fill up nang po la pen photo signature upload ing nang po la pen submit nang po submit data fit nali tum labang so form mana itu print out ikdet nang pola pen important dates tang lang polo nang 23 January 2023 pen sidak cheng polo la pen last date bang 6 February 2023 lo la se prabjin pen ka apply dunia fansi nilihin pen stame chuning ri iglo la pen pada depin pen nale tum labang so article long lewang stame nale tum labang so article along pen stame advertisement details nale tum long ponikpo la pen advertisement details grade 4 la pen advertisement details forest tar extra dak do oi nale tum hini dak advertisement aloke klang las nali tum ninghang jong se naing pelte nali tum nili phanang homre go nili stame nali tum phan nang senik po tang de pinia video long bang la an cholo la se chithan chat bang pina an dinglo la pen la son na video ki lang long veria phanali tum kaching hondo pulte la karbitich 2.0 youtube channel banali tum subscribe iknang po la pen adu hestame belarjan theklo inda kanali tum berponik denon la pen video nali tum kan ma share on share ego karbiang long adang karmati karbiang long arat stame pa jogdo nang athemada st hills atum stame pina an wareng war sai dak pipon lo la sinali tum Ning Kehang Atum
club jin pen ki jok dunia phan sin nili hin pen stame chuning riglo tang de pinia video long malan chalo la sepina puthot kaprek video nili na wan pite pola se dome thak me ka do ka ve karbiti 2.0 youtube channel long kelang ra do an phan stame nili hin pen kardom